La noche caía sobre la ciudad con un manto de lluvia interminable. Las luces de los faroles se reflejaban en el asfalto mojado, como lágrimas que el cielo derramaba por alguna historia rota. Alex caminaba sin rumbo, el paraguas cerrado en su mano, dejando que el agua fría empapara su rostro. No sabía si era la lluvia o el peso de su propia soledad lo que le hacía temblar. Hacía días que no hablaba con Tuna. Cada palabra entre ellos se había convertido en un campo de batalla, cada silencio, en un abismo que crecía entre ambos. Alex había elegido callar, refugiarse en el trabajo, en su orgullo, y ahora, en medio de la oscuridad, solo podía escuchar el eco de su propia respiración mezclado con el sonido del agua cayendo. Recordó las veces que Tuna le esperaba despierta, con una taza de té caliente y esa sonrisa que parecía calmar cualquier tormenta. Pero él, ciego por su ambición, por su miedo a mostrar debilidad, la había dejado sola demasiadas veces. La imagen de su mirada triste, aquella noche en que cerró la puerta sin decir adiós, volvió a él con la fuerza de un trueno. Cada paso que daba en la calle vacía lo acercaba más a un pensamiento que había evitado durante tanto tiempo: ¿qué sentido tiene todo esto sin ella? El sonido de la lluvia se volvió más fuerte, como si el cielo mismo intentara hablarle, obligarlo a escuchar lo que su corazón llevaba meses gritando en silencio. Alex se detuvo frente a una cafetería que solían visitar juntos. El vidrio empañado le devolvía su propia silueta, una versión cansada, distante, casi desconocida de sí mismo. Dentro, las parejas reían, compartían gestos simples, miradas cómplices. Él, en cambio, solo tenía el eco de su soledad. Cerró los ojos, y de inmediato, los recuerdos comenzaron a desbordarse. Tuna, riendo bajo la lluvia aquel día en que olvidaron el paraguas. Tuna, corrigiendo sus corbatas cada mañana antes de que él saliera a trabajar. Tuna, abrazándolo cuando el mundo parecía demasiado cruel. Todo aquello que él había dado por sentado ahora pesaba como una piedra en el pecho. En su mente volvió la última discusión. No necesitas entenderme, Alex, solo escúchame, había dicho ella, con la voz quebrada. Pero él no la escuchó. Prefirió el silencio orgulloso, creyendo que el tiempo lo arreglaría todo. Y sin embargo, el tiempo solo había dejado heridas más profundas. La lluvia seguía cayendo, pero algo dentro de él comenzó a derretirse, como si cada gota limpiara poco a poco las capas de ego, de miedo, de indiferencia. Por primera vez, Alex se permitió sentir el peso real de su pérdida. No era el orgullo lo que lo mantenía en pie, sino la cobardía de aceptar cuanto la necesitaba. Miró el cielo oscuro y susurró, apenas audible: Tuna, lo siento. El sonido de su voz se perdió entre la lluvia, pero su corazón sabía que esas palabras eran el primer paso de su regreso. La noche seguía cayendo, y el sonido de la lluvia se volvía una melodía triste pero hermosa. Alex caminaba sin rumbo fijo, dejando que sus pasos lo guiaran, como si algo, o alguien, lo empujara desde dentro. De pronto, al cruzar una esquina, sus ojos se detuvieron en una escena sencilla: una pareja compartiendo un paraguas, riendo mientras corrían bajo la lluvia. Él la sostenía con cuidado, protegiéndola del viento, y ella lo miraba con esa ternura que solo se da cuando el amor es verdadero. Aquel gesto tan cotidiano lo golpeó en el corazón. Sintió un vacío en el pecho, una punzada profunda que no era solo nostalgia, sino claridad. Eso era lo que había perdido. No a una persona cualquiera,
sino a quien lo entendía sin palabras, a quien siempre lo esperaba aunque él llegara tarde, a quien había amado incluso en su silencio más frío. Alex se quedó quieto unos segundos, empapado, mirando la pareja desaparecer entre las luces borrosas. Y entonces lo entendió, no era el éxito, ni la reputación, ni la soledad elegida lo que lo definía. Era ella. Tuna. Ella había sido su refugio, su calma, su verdad. La lluvia caía más fuerte, pero ya no le importaba. Por primera vez en mucho tiempo, Alex sintió algo dentro de sí despertar, la necesidad de volver, de enmendar lo que aún podía salvarse. Tomó aire, el corazón latiendo con fuerza, y empezó a correr. Cada paso que daba no lo alejaba del pasado, sino que lo acercaba a la única persona que realmente importaba. El frío atravesaba su ropa, pero Alex ya no lo sentía. Corría entre las calles vacías, con el corazón desbocado y los pensamientos mezclados entre miedo y esperanza. Cada gota de lluvia que golpeaba su rostro parecía empujarlo más rápido, como si el cielo también quisiera que llegara a tiempo. Cuando por fin vio la luz encendida en el pequeño apartamento donde vivía Tuna, se detuvo un instante. Su respiración era un torbellino, su pecho dolía, pero no por el esfuerzo, sino por el temor a lo que vendría. ¿Y si ella ya no quería verlo? ¿Y si había cerrado su corazón como él lo hizo tantas veces? Aún así, subió los escalones, uno tras otro, empapando el suelo con el agua que caía de su abrigo. Frente a la puerta, levantó la mano temblorosa, y tocó el timbre. Por un momento, no hubo respuesta. El silencio se hizo eterno. Hasta que la puerta se abrió. Tuna apareció, vestida con un suéter sencillo, el cabello suelto y el rostro sorprendido. Sus ojos se encontraron con los de él, y en ese instante, el mundo pareció detenerse. Alex no dijo nada. Solo dio un paso adelante, con el alma desnuda, con el orgullo roto. Tuna, su voz apenas fue un susurro, he estado tan perdido sin ti. Ella no respondió. Las lágrimas se mezclaban con las gotas de lluvia en su mejilla, y aunque intentaba mantener la calma, su mirada temblaba entre el rencor y el cariño. No vine a justificarme, continuó Alex, respirando hondo, vine a decirte lo que debí decir hace mucho, tú eres lo único que importa. Si me dejas quedarme, prometo aprender a escuchar, a cuidar, a no volver a perderte. El silencio se llenó de lluvia, de emociones contenidas. Tuna lo miró un largo rato, luego dio un paso hacia él. Y sin decir palabra, lo abrazó. El agua seguía cayendo sobre ambos, pero ya no era fría. Era como si el cielo, por fin, se hubiera rendido ante su amor. El abrazo duró mucho tiempo, quizás unos minutos, quizás toda una vida. No importaban las palabras, porque en aquel silencio compartido, Alex y Tuna se dijeron todo lo que el orgullo había callado. El sonido de la lluvia seguía cayendo sobre el tejado, pero ya no era un lamento, era una melodía de renacimiento, una promesa silenciosa. Tuna apoyó la cabeza sobre su pecho. No sé si puedo olvidar, Alex, murmuró con voz temblorosa, pero quiero creer que esta vez será diferente. Él asintió despacio, cerrando los ojos. No te pido que olvides, solo que me dejes aprender a merecerte. Dentro del pequeño apartamento, el calor comenzó a vencer al frío. Alex miró alrededor, la taza de té sobre la mesa, el cuadro que habían elegido juntos, la manta doblada en el sofá,
todo lo que había ignorado ahora le parecía sagrado. Era un hogar, no por las paredes, sino por la presencia de ella. Esa noche, la lluvia no cesó, pero en el corazón de Alex, la tormenta se calmó. Comprendió que el amor no se mide por los momentos felices, sino por la capacidad de permanecer incluso cuando el silencio duele. A veces, la soledad no llega para destruirnos, sino para enseñarnos a valorar lo que siempre estuvo frente a nosotros. Y así, entre la lluvia y el perdón, Alex entendió finalmente quién era realmente importante. No era el éxito, ni la aprobación del mundo. Era Tuna, la mujer que lo esperó incluso cuando él había olvidado regresar. Fuera, el amanecer comenzaba a pintar el cielo con tonos suaves. El primer rayo de sol atravesó la ventana, iluminando sus rostros cansados, pero en paz. Y mientras el mundo despertaba, Alex susurró, con una sonrisa tranquila: gracias, lluvia, por enseñarme a volver a amar. A veces, la vida nos obliga a detenernos en medio de la tormenta para escuchar lo que el ruido del día a día nos impide oír, la voz de nuestro propio corazón. La historia de Alex y Tuna no es solo la de una pareja que se perdió entre el orgullo y el silencio, sino también la de todos aquellos que alguna vez han olvidado lo esencial por perseguir lo superficial. Alex vivía rodeado de éxito, de metas, de aplausos que llenaban su ego, pero no su alma. Creía que amar era tener tiempo después, cuando las cosas estuvieran más tranquilas, cuando la vida se lo permitiera. Pero el amor, como la lluvia, no espera. Llega, moja, transforma. Y si no abrimos el corazón, se escurre entre los dedos, dejando solo el frío de lo que pudo ser. En su soledad, Alex descubrió que la ausencia no es un castigo, sino una lección. Porque cuando alguien importante ya no está, el silencio se convierte en espejo. Y en ese reflejo, uno ve con claridad todo lo que no quiso ver antes, los gestos pequeños, las palabras no dichas, las miradas que pedían comprensión. Comprendió que amar no es solo decir te quiero, sino también quedarse, escuchar, compartir los días grises sin huir. Tuna representaba la constancia, la paciencia y la ternura de quien ama de verdad. Ella no exigía grandes promesas ni gestos grandiosos, solo la presencia sincera de aquel a quien amaba. Y aunque el orgullo de Alex la hirió, su amor fue más fuerte que el resentimiento. Porque hay corazones que, aun dolidos, siguen creyendo en las segundas oportunidades cuando el arrepentimiento es verdadero. El reencuentro bajo la lluvia simboliza más que un regreso físico, es el renacer del alma, la purificación de todo lo que el orgullo había ensuciado. La lluvia lava, limpia, deja el aire más claro. Así también el perdón, cuando nace del corazón, devuelve la luz a donde antes solo había sombras. La lección que nos deja esta historia es simple pero profunda: no esperes a perder para valorar. No dejes que el silencio hable por ti. A veces, la persona más importante no es la que más brilla, sino la que siempre ha estado ahí, callada, sosteniendo tu mundo cuando tú ni siquiera lo notabas. El amor verdadero no necesita perfección, necesita presencia. No pide grandeza, pide verdad. Y cuando uno lo entiende, incluso la lluvia deja de ser triste, porque en cada gota hay un recordatorio: siempre hay tiempo para volver, mientras el corazón siga queriendo.